Bonjour, aujourd'hui Channel News fait un grand plaisir pour rencontrer avec monsieur Afzal Hussain. C'est lui le fondateur, la personne qui crée la page, le groupe plutôt, Plaine Verte sur Facebook. Sa misie la, li enn abitan de Plaine Verte. Sa fer li enn plezir pou li kre sa group la, kot ena boukou bann dimoun partaz bann moman dantan, bann moman istorik dan Plaine Verte. Mem pa bann abitan de Plaine Verte, me bann dimoun ki finn konn landrwa, ki finn vinn dan landrwa, finn konn bann fami, bann pros dan landrwa. Azordi, nou pe al dekouver ki e Afzal Hussain e poukwa li finn kre sa group Plaine Verte. Sali zot tou, anefe, mwa Afzal Hussain, admin group Plaine Verte. Sa fer depi 2016 ki mo finn kre sa group la. Anefe, seki finn pous mwa pou kre sa group la, pou fer sa group la, se ke alepok, anfin, depi mo zenes, kot mo ti pe ale, dimoun ti pe mal koz Plaine Verte, ah, to sorti Plaine Verte, ziska mem ena plas kot mo ti pe al, kan ti pe rod travay, bann Plaine Verte, ale, ale, pena travay. Vedir, Plaine Verte, koumadir, li ti ena enn repitasion bien, bien, kouma mo pou dir li, mo pa kapav dir bien sal, me pa ti bon ditou. E mo, sa fer depi lontan ki mo finn sibir bann soz la partou kot mo ale, la, e to sorti Plaine Verte, partou kot mo ale. Alor, finalman, depi bien lontan mo ti ena sa, me a mo lepok, kan mo ti zenn, pa ti ena bann zafer internet, social media, Facebook, tou sa, pa ti ena sa bann zafer la. Me toultan mo ti panse ki enn zour mo pou valoriz mo landrwa, Plaine Verte. Se landrwa kot mo finn grandi, isi mem ki mo tou, petet mo lavi, mo tou finn pas isi mem. Mo dir enn zour mo pou valoriz landrwa la, e so bann dimoun osi. E se an 2016, e mo trouve ki aktielman, tou dimoun lor Facebook, tou dimoun lor social media, me mo, la mo ti desid pou fer sa group Plaine Verte. O koumansman, dousman, dousman, mo ti met bann zoli, zoli foto, kouma dan zardin Plaine Verte, tel, tel zafer, tel, tel plas, tel, tel plas, tel, tel sa. E finalman, enn zour, ti ena mo enn mamo ki li finn met enn post, enn post istorik pou li kan li ti zanfan, kot Madet laba, devan enn statiet. E sa post la ti raport boukou, boukou comment, boukou, boukou like, boukou, boukou viewers. Me se mo mamo, Arsène Seldi, li mem ki ti poste sa. Se apartir de la ki mo finn remarke ki group Plaine Verte finn pran enn lanpler extraordiner. Aktielman la, nou pe bat lor pre 28 000. Nou lor 27 900, pre 28 000 nou pe ale. Ok? Donk, dir nou enn tipe ki plezir ki ou gagne kan ou pe trouv bann dimoun pe retrouv enn nostalzi, enn kontantman kan zot pe trouv bann post ki relie a Plaine Verte. Sa fer mwa enn gran, gran plezir. E dayer, kot mo ti pe ale, defwa mo pe al avek mo madam mem, nou pe al lafwar, nou pe al isi, nou pe al fer so bann zafer, li pe fer so bann zafer, mo pe al fer so bann zafer. Me toultan ti ena mo portab avek mwa, kouma mo trouv enn plas ki sa li kapav dan group Plaine Verte, mo ti pe profit lokazion, tir tire. Petet kot mo ti pe ale, ninport kot sa mo ti ete, koumsa, mo ti pe tir bann foto, mo ti pe poste, parski, e kan pou bann dimoun koumans interese, koumans poste, koumans met bann comment, ena ki pe poste osi zot isi, sa ti fer mwa enn gran, gran plezir. E azordi, mo kapav dir enn gran, gran plezir ki ena boukou bann manm, mo remersie zot boukou, ena bann gran, gran personalite, mo kapav dir, ki dan Plaine Verte, ki zot finn ed mwa pou grandi sa group la. Kouma misie Fezal Abdullah, kouma Assad Bagla, ena boukou, anfin, ena boukou, ena misie Loukman, ena Zakir Alkori, anfin, sorry si mo pa pe kapav trap tou zot nom, me ena boukou, boukou, enn gran remersiman pou zot, zot ki finn ed mwa boukou pou grandi sa group la, pou sa group la finn ariv isi. Dakor. Donk, dir nou enn tipe Plaine Verte. Kan enn dimoun tann Plaine Verte, ki kiksoz ki ou kapav dir li lor Plaine Verte, an kelke mo? Bon, seki, kouma mo ti dir dan mo group, dan koumansman mem, tou sa, zot tou kone, boukou dimoun, sirtou bann manm, zot kone, ki group Plaine Verte, kan mo finn kre li, mo pa finn kre li avek enn lintansion, mo dir, kote politik, oubien kote relizion, mo pa finn kre li dan sa bi la. Se kan bann dimoun zot tann Plaine Verte, ena boukou zot panse, kouma dir, se sa sel plas ki, kouma dir, bann politisien zot gete, ki laba, kisannla pe vote, kisannla ki pe mars plis. Sel plas dan Moris, antie lil Moris, zot vey sa mem, zot vey zis Plaine Verte mem, ki laba ki pe mars pli bien, kouma eleksion pe traverse, kouma sa pe traverse, tel plas ki pe marse, koumsa. Me mwa, seki mo le fer, mo pa oule, kouma dir, tro pelmel mwa avek bann zafer politik oubien kote relizion, sannla pou vinn diskit relizion, sa koumsa, sa koumsa, sa laba, non. Pe inport, mem malgre li Plaine Verte, se tou mizilman, me ou kapav gete dan group Plaine Verte, nou ena tou sa kalite kominote nou ena. Se Plaine Verte, enn group istorik, enn group kot ena boukou bann zafer pozitif, enn group kot bann dimoun kapav viv zot lepok a lontan. Sirtou, mo trouve ena boukou bann tabazie, kouma dir, a lepok lontan, bann marsan, ena bann foto. Me kan zot net sa, ena boukou bann dimoun, sirtou bann dimoun ki al lekol dan Plaine Verte, zordi zot ena zanfan, tizanfan, zot kapav montre zot zanfan, zot tizanfan, vwala, nou konn tel dimoun, nou konn tel personalite. Se vre. Mwa, mo pe dir ki ena boukou soz pozitif dan Plaine Verte, me se, pou mwa, sa fer malerezman ki kan ena bann post ki kan nou mete, nou ena boukou bann zafer, nou gagn boukou bann comment negatif osi. Nou gagn boukou bann dimoun ki zot bann, ena dimoun zot dir sa, bann haters, mo pa kone kouma pou dir sa, pou sa met boukou bann negatif. Me malerezman, me selman dan mo group, Plaine Verte, sa, pena bann zafer negatif. Nou pa aksepte mem sa. Wi, bien sir. Nou pa aksepte okenn negatif.